Penap Arkoi niphai nerkep arni, Pithe Pothe Aklam, Nihang Rongkethe Diphu along Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi mesen pen kepachun long pameji aphan kurusar atum pen arnam arni aphan kepatebok. Phisar phusar ove pen ili kekroi bom aron mate choarkli chophejo aron la-an sose ajakong kepachelongji lapen pirthe adang kepachethang plupji aphan akemang pen kechengsi aphong Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi penap Arkoi niphai nerkep arni peman ponpo. Bangso asai mesen pen kepachun long pameji aphan pura pini Arkoi niphai throksi arni kurusar kedo-an atum chelangsi arnam arni aphan kepatebok mate se karkli asai kedeng pon. Lapen labangso se karkli along pen angthek kelong pon ateng le pute vomut vokan tame mesen pusi kurusar Welson Tisso pen pherangke athengno pachini. Lapen solangdo Karbi arat kedo-an atum tame penap apor mate Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi kepado ponji along nangkachetudun pen ili Karbi akhei anim kepachan along nangkacherap kachetudunji aphan tame pherangke athengno along pen pachini pon. Labangso ameipi along bang suri akurusar atum pen ajoksi ephongvet arnam arni aphan kethok kejir asai deng ponji. Lapen labangso along alohi sarpo aman pen Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CM Doctor Tuliram Ronghang atum nangchetongdunji. Lasi Aron Barim kekroi arat kedo-an atum tame nangkachetudunji aphan kachiningri pado pon. Kardom, pini nelitum Karbi Kurpho apharman mate Karbi Aron Barim Armu kachingrumji pu penap niphai nerkep arni Arkoi achiklo. Labangso arni atok ano pen kedo Karbi nihang nijang nirep nitur kedo-an Karbi Aron Barim hemangtar ridangtar pen chenglok arnam arni kiri dong atum pen an chingrumsi dak Nihang Rongkethe Sai Sport Complex along bongchin arnam kipuji lapen ilitum adhorom mate ilitum anim Karbi Aron Barim anim sitame pirthe adang along kiri kesang dunji pu apharman pen pini nelitum kurusar kedo-an lapen asong bang do-an nelitum chingrumpet pen pini kurusar atum aphan se parkli ponlo lapen ase karkli sitame isi ning arongpik an, vomut vokan anta mesen, langthe langpong anta mesen, lake isi kevangjilang ove suri aphan sitame Karbi akhei anim kerengji angtheklo lapen kachiningri penap abongchin arnam kipu abangke jasemet pet methang hem pen nangkachesik mek pen ladak bongchin arnam kipu along kadokave sitame saru sarhang kedo-an kurusar pen chenglok ongdun don mekar suri sitame laso amei along nangchetongdunpo pusi nelitum kadokave aphan sitame ning chethe ponlo. News report, Karbi Anglong Live.